Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Saarulliit akiisa appartinneqarnikuuneri naammagittaalliutigalugu KNAPK-p nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinersua pingasunngormat pivoq. Akerliussutsimillu takutitsisut iliuuseqartoqartariaqalersoraat. Aalisartut piniartut ilaqutaasut tapersersuisullu akerliussutsimik takutitseqataaniarlutik Nuup Katersortarfiani ullaap tungaani piareersarlutik katersuupput. Atammimmit nuliariit Poulsenikkut peqataajartorlutik ullaap tungaani nunaqqatitillu angallatit qulinit ikinnerunngitsut Nuummut tikissimallutik oqaluttuarput. Apparmatali malunnarpoq aamma taakkua pisuussutissat annikillipput. Taava allanut aamma atugassatsinnik aamma annikitsuararsuanngorput. Sipaarnerulerpisi? Tassami taakkua allatut ajornartumik sipaartariaqartarpugut aamma nunaqarfinni nioqqutissat akisunerpaajugaat. Tassa taamaalilluta akit apparnerit malunnarpoq tassa inuuniarnitsinni. Agustine Poulsenip uini tapersersorniarlugu peqataavoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq tapersersuinissara. Aalisartut taama appasitigisumik akimik ima nalaaseqqanerat akerliuseqataaffiginiarlugu. Qeqertarsuatsiaani QAPP-mi siulittaasoq Ole Julius Henriksen najuuttunut aamma ilaavoq. Saarulliit akiisa 23 procentimik appartinneqarneri akuerineqarsinnaanngilluinnarnerarpaa sunniutaalu malugillualereerlugu. Ja soorunami oqaatsit isertitassanik tunngasut, naatsorsuutinik tunngasut ukiumut ima isertitaqassamaareerpugut. Taamatut ukiut nutaat aallartitsissamut piareersaateqartarpugut. Taannali massakkut oqarluni immaqa inuuttoortussanngorput naatsorsuutitsinni. Malunnarpoq, inuuniarnitsinni eqqivissussaavoq taamatut ingerlaannarteqassapput. Nuup Katersortarfia innukkaluttuinnarpoq. Nalunaaqutarlu ataatsimut tanne qulingiluanngortoq ingerlaaqatigiinnikkut akerliussutsimik takutitsineq aallartippoq. Akerliussutsimik takutitsisut Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani katersuupput oqalugiarnerillu aallartillutik. Tamani nalunaqarunnaarpoq tunisiartigerfittut taaneqartartut tassaalersimapput tulaassuiffiinnaat naak qineqqusaarutisi. Oqartussaaffeqarusunnasi, akisussaaffeqarusunnasilu. Akerliussutsimik takutitsinermi tapersersuiartortorpassuupput. Aamma tannguaq aalisartuummat illersorikka. Ilaquttakka aammalu ataataga aalisartoq piniartoq tapersersorusukkakku. Qanoq neriuuteqarpit maani peqataanermut? Neriuppunga arlaatigut iluatsiffeqartumik iliuuseqartoqarumaartoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen, tamassa. Qujanaq. Iliuuseqartoqarniartoq neriuutigineqarpoq. Saarulliit akii pillugit qanoq iliuuseqarniarpit? Tassa siullermik oqaatigissavara KNAPK-mut tunngatillugu uani maalaaruteqarfimmut apuussaqarsimapput, tunnissaqarsimapput. Taava taanna ullumikkut aamma ersersippara tusarnaalaariartigit akissutissaat utaqqimaalaariartigit. Taava tassanngaanniit alloriarteqarsinnaanissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq. Kisianni imaanngilaq ulluinnarni KNAPK-mut oqaloqatiginnittarnigut allatigullu matusut, aamma Royalimut matusut, taamaanngilaq soorunami massakkut arlaatigut iliuuseqartoqarnissaa pisariaqartutut isigineqarpoq aalisartuninngaanniit. Taamaammat qanitut ujartuisoqarsinnaanissaa aamma uagut pisussaaffeqarpugut iliseqassalluta. Kisianni akit tungaatigut neriorsuisinnaanngilanga qummut qaffanneqassasut imaluunniit minnerpaaffilerneqassasut allatigullu. Sooruna? Taanna allamiippoq isummernissaq aamma nunarsuarmi akinik tunngatillugu qanoq nikerartiginersunut tunngatillugu ullut tamaasa uanga malinnaanngilanga, allat tamakkulerisut malinnaapput, tassa imaappoq tunisasseerfiit uani taaneqarput tigeraasut allallu. Taakkua tassani inissimapput. Kisianni aamma tassa nunatsinni namminersortoq ataaseq, halibuttikkit, taakkua akia qaffasinneruvoq Namminersornerup Oqartussaninngaanniit, Royal Greenlandiminngaanniit tassa qaffasinnerupput. Aatsaannguaq oqaatigivat, aalajangiisoqassappat allamiittoq. Kia oqartussaaffik taava pigivaa Naalakkersuisut iluanni? Kisianni uani massakkut Naalakkersuisut siulittaasuat selskabit taassuma ataaniippoq selskabinik tunngatillugu tassa teamivai. Kisianni piginnaatinneqarpugut uagut tassani ornigitissalluta oqaloqatiginninnernik assigiinngitsunik suliaqassalluta. Kisianni akit tungaatigut oqarluta imaattariaqarpusi taamatut oqariartortinnaanngilagut. Aap. Tassa Nuummi sinerissamilu sumiiffinni assigiinngitsuni ullumi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Aalisartut oqariartuutaat naalakkersuisutut qanoq tiguigit? Tassa soorunami naalaaqqissaarpakka, aamma taanna oqariartuutigaara. Tusaavakka oqariartuutaat. Aamma nalunngilara ulluinnarni taakku akornanniittarpunga. Atugassaritat oqitsuinnaaneq ajorput. Pinngortitaq unammillertarpaa aamma. Taamaammat uani ujartuisariaqarpugut periarfissanik qanoq itsigigaluartunilluunniit. Kisianni akit tungaatigut tassa oqaqqissuunga allamiippoq. Aap. KNAPK-p siulittaasuata akit taamaatillugit aalisartorpassuit, saarullinniarpassuit, akiliisinnaajunnaarsinnaassasorai. Illit tassunga killinnissamut ilimasuuteqarpit? Maannakkut saarullitta tassani tunngatillugu pisassat immaqa tamakkipajaarnikuupput, taamatut oqarusuppunga. Taakkua akigissaarnerata nalaani qallerneqarnikuupput. Massakkut immaqa ilasissuugut allaat saarullitta tassanik. Kisianni tassa tassunga killinnissaa uanga qanoq oqassuunga nalornissutigivara. Inuit ataasiakkaat apeqqutaasarput qanoq qalliusartigisimanersut. Tassa imaappoq akiliisinnaajunnaartoqarnavianngilaq. Taamatut oqarsinnaanngilanga. Imaassinnaavoq annikitsumik maskiinarleernikuusunik assigiinngitsunik aquuteqalami tunngatillugu umiatsiaaqqamik ajutoortoqarsimapput annikitsumik isaatitsisaqarsimassasoq. Naluara. Kisianni taakkua assigiinngitsut naatsorsuutigaara aamma qisuariaateqassasoq taamaattoqarpat. KNAPK-p siulittaasuata taamatut oqariartornera akiliisinnaajunnaartoqassappat. Taavalu aalisartorpassuit nunamut nioralissappata. Tamanna inuiaqatigiinnut ernumanartoqanngila? Tassami tassunga killissagutta taava nalilersugassat assigiinngitsut nalilersorneqartariaqassapput. Ilanngutassiami takusaqalaariarluta uterfigeqqissagatsigit. Maniitsumi umiatsiaararsorlutik angallateerarsorlutillu aalisartut ullumikkut aamma akerliussutsimik takutitsipput. Maniitsup eqqaani saarullinniarneq 1960-ikkunnili ineriartortinneqalersimavoq. Maniitsumi saarullinniartartunut ullutsinni atugassarititaasut naak saarullippassuaqaraluartoq akitigut pitsaanngeqaat. Nunatsinnimi akit appasinnerpaat ilaat atuutsinneqarput. Erlavigaq 5 kroner 50-eqarpoq. Taava niaqorlugu erlaveerlugulu 7 kroner 75-imik akeqarpoq. 3 kroner missaani akisunerunikuugaluarput. Ajoraluartumik appaapput. Taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Uummatitsivissorluni saarullinniarneq taaguuserneqarsimasoq nutaaq ingerlalluartoq Royal Greenlandip ukiuni kingullerni arlaleriarluni oqaatigisarnikuuaa. Kitaata sineriaani saarullittassat pingajuarterutaat uummatitsivilersornikkut pisarineqartarput. Uummatitsivilersornerlu Maniitsumi ingerlanneqarnerpaajuvoq. Uummatitsivissorneq bunkernersorluni aalisartumut pitsaagaluarluni kisianni aaqqissuunneqarnera isumaqarpunga aaqqissuulluaraanni imminut akilersinnaagaluartoq. Tassa uummatitsiviit aasassat pineruttorfiata nalaani amerlasarnermik. Ilaatigut ukiut kingulliit 200 missaani ilaatigulluunniit immaqa sinnerlugit utaqqisut. Taamaakkami sivisoorujussuarmik uurumik takuneq ajorpugut ilaatigut. Akiligassat takkuttuarput, qaammatit tamaasa akiligassat assigiinngitsut akiligassarpassuit takkuttuaannarput, soorlu sillimmasiinerit eqqarsaatigalugit allallu angallatit akilersornerit tamaasa eqqarsaatigalugit. Akiligassat takkuttuaannaraluartut taakku saarulliit akikillerujussuarneri akilersinnaajunnaarput massakkut oqaatigilluinnarlugu. Aamma uannuinnaanngitsoq, aamma uanga inuttannut, aamma ilaanissaq akilersinnaajunnaarpoq. Imatut saarulliit akii apasitsigipput allaat inuttaassalluni aalisaruni uanga aalisariutinni taakkunani akilersinnaanani. Maniitsumi Royal Greenlandimi saarullik kiilumut 5 kroner 50-ilerlugu tunineqartarpoq. Ilulissanili Halibut Greenlandimi pingasoriaat sinnerlugu maanna pissarsissutigineqarsinnaavoq. Halibut Greenlandimut akit qanoq ilillutik taama qaffasinnerutigisinnaaneri apeqqutigaarput. Ulluni makkunani saarullik niaqorlugu erlaveerlugulu tuniunikku aalisartut 13 kroner pissarsisarput kiilumut. Qaqinnaalu ingerlaannaq qaqorluerneqarlugu suliarineqassasoq. Taava tassani aavereerpat aatsaat erlaviit peerlugit suliarineqarsimappat pitsaassutsimik taperneq 4 kroner 50 tunisarpagut. Taamatut suliarineqarsimasoq pitsaasumik tunisassiornissaa. Aamma tassani periarfissanik tunisissagamik uatsinnut sisanissaanut. Tassa 17 kroner 50 taamatut pitsaassutsimik kusanartumik tunisaqarsimagaanni aalisartut kiilumut pissarsiarisarpaat saarullimmut. Aappi. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq. Uani ilanngutassiami tusakkagut naapertorlugit Maniitsumi Royal Greenlandimi saarullik erliviigaq 5,50 koruuneqarpoq. Ilulissanilu namminersortuni tunitsiviutilinni Halibut Greenlandimi saarullik akigissaarnerpaajuguni 17,50 koruuneqarpoq. Akit taama assigiinngitsiginera qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami soorunami taanna sukumiisumik misissorneqartariaqarpoq suut taamaappa. Kisianni tassani aamma ersarissamik oqariartuutigiva pitsaassuseq aalisakkamut tunngatillugu ingerlaannaq qaqerluerlugu imatullu iliuuseqarfigalugu. Tassami aalisartut oqaluttuarfigineqartariaqanngillat, nalunngilaat pitsaassuseq pitsaanerpaaq suliarissaginik qanoq iliorteqassanersoq. Taamaammat uani akinik tunngatillugu ila ersarissamik paasissutissanik tassa pissarsisariaqarpugut soorunami. Tunngavilersuutigineqarpoq aamma tassani russit nunarsuarmi niuernikkut saarullit tassani imatut annertulisumik 30 procentimik allaat annertusaanikuusut. Ila taava taanna peqqutaalluni akit taamatut appariartorsimasut oqariartuutigineqarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuullutit nunap immikkoortuani aalisartut tunisinermi aningaasarsiarisartagaasut taama nikingatiginerat qanoq illit iliuuseqarfigisinnaaviuk? Tassa oqaqqissuunga tunisassiorfiit KNAPK-llu akornanni soorunami oqaloqatigiinnerit annertuut pisariaqarput. Akuleruffigisinnaannginnassigit? Uani toqqaannartumik taamatuunngitsoq, kisianni ataatsimeersuarnermi oqariartuutigineqarsinnaapput. Aamma taanna massakkut aalisarnermut inatsisissami nutaami periarfissat assigiinngitsut aalisartut namminneq avammut niuersinnaanerat annertusarniarlugu iliuuseqarpugut aamma oqariartuutigineqarpoq. Taamaammat sapaatip akunnera tulliani naalakkersuisuni qaqilerneqartussaavoq, taava tusarniaassutigineqarluni. Neriuppunga taava upernaaq manna taanna iluatsissinnaagakkit aalisarnermut inatsisissaq. Taanna siunnerfigaa. Taamaammat taakkua periarfissaqartut akigissaarnermut tunngatillugu allatigullu tassanngaanniit ingerlalertussaassapput. Akit minnerpaaffilerneqarnissaanik eqqarsaateqarpit taava? Taanna akereernikuuara. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen, qujanaq maanga. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqaq oqoqarnera pissutigalugu atuarfik nutarterneqarnissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip aalajangerpaa. Atuartut utaqqiisaagallartumik atuarfigisinnaasaannik misissuineq piareersarnerillu ingerlanneqaleruttortut ataasinngormat ilanngutassiaraarput. Atukkagut pikkunarput, tamanut pikkunartuupput. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqqami sulisut ulluni makkunani ulapputtunnguupput. Atuartummi 354 sumiiffissaat inississuleruttorpaat. Sumiiffiusinnaasut pillugit ataatsimiinnerit ingerlapput. Siulliit inissipput, tassa nutserfigineqarnissaanut massakkut piareersarfigineqarput. Atuarfik Kilaaseeraq oqoqarmat atuartitsiffiugallarsinnaasunut illoqarfimmi sumiiffinnut assigiinngitsunut nuukkallartariaqalerput. Ataatikkulli nutsernatik tulleriiaarlutik nutsertussanngorput. Minnerni atuartut Maniitsumi illerfissarsiutillit peqatigiiffianni atuartinneqartalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa taanna atussuarput tassa nukarlerni taanna atuartitsiviussaaq. Init meeqqeriviinikuusimasoq illerfissarsiutileratik atungaa tassunga nuutsitsissuugut aamma. Taakku sapaatip akunnerata naanerani nuunnissaat naatsorsuutigaara. Angajoqqaat kissaatigisaat naapertorlugit atuartut ilaat angerlarsimaannartinneqartut Miina Maria Andersen nassuiaavoq. Ukunanilu assini ullaap tungaani assilisani Atuarfik Kilaaseeqqami atuartitsineq suli ingerlanneqartoq takuneqarsinnaavoq. Tamakkiisumillu atuarfik qimannissaa. Tamakkerlugit neriuppugut november 15-iat taanna siunnerfigisinnaallutigu. Kisianni tassa apeqqutaapput nuuffissat suliassartai atuartitsivittut tulluarsarlugit piareersinnaanissaat. Taakku apeqqutaanarput. Inde i lokal 15. Meeqqat ilinniartitsisut sulisullu allat naammagittaqisut atuarfiup pisortarigallagaata nassuiaatigaa. Naammagittaqaat aamma ilinniartitsisut soorunami ukua atuartunut tunniusserusullutik suliorarami qujanarpoq tamatta ilungersorluta sulivugut. Atuarfiup suliarineqarnissaanut 71 millioner koruunit aningaasaliissutigineqareerput. Taakkulu atorlugit iluarsartuussineq qanoq annertutigissanersoq misissorneqarmat ilanngullugu misissorneqarpoq atuarfik tamakkiisumik suliarineqaruni qanoq akeqassanersoq. Saqqummiunneqarpoq tamakkiivissumik iluarsartuunneqassaguni qanoq akeqassanersoq, taannalu 125, 130 millioner missaanni akeqassangatinneqarpoq, taassumalu siunnerfigineqarnissaa uagut suleqatigiinninngaanniit innersuussutigivarput novembarimi qaqinneqassasoq. Atuarfik nutarternissaanut ukiut marluk affarlu ingerlanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Neriooqaagut ajunnginnerusumik atugassaqalerumaarluta tamatta. Taavalu qilanaaqaagut aamma iliuuserineqartussaq naammassinissaanut. Atuarfiup eqaarsaartarfia ilinniartitsisut inaat inillu allat oqummik 2022-mi januaarimi nassaarfiupput. Kujataani naartusut kingumut Nuummut erniartortarallassapput. Qaqortumi nakorsamik pilattaasinnaasumik amigaateqartoqaqqilernera tamatumani pissutaavoq. Naartusut januaarip naajartornerani ernisussaq ilaquttani najorlugit Qaqortumi ernerusukkaluaqisoq naapipparput. Malinnarteqartarpa? Ja. 24-nik ukiulik Kungu Simonsen aatsaat siullerpaamik aappanilu meerartaartussaagamik pissangaqaaq. Pissanganaqaaq siullermik ernilerluni. Siulliullunga aallartissaagama angutaatigut ilaanaviannginnami. Malinnikkumaarpoq. Illoqarfigisaminimi qamani ernerusukkaluarpoq. Uanga aamma neriukkaluarama maani ernissallunga. Kisianni Nuummi eqqusaavunga. Suli inuusoqigami aatsaallu ernisussaalluni ilaquttani aamma allat ernileruni najuutikkusukkaluarpai, tamannali tassa ajornarpoq. Ilaquttakka ilagiitikkusukkaluarpakka ingammik anaanaga. Kisianni ilaasinnaanngillat. Angutaatigut kisimi ilaasinnaagami. Kungu Simonsenip erninissaa januaarip 22-anut killeqarpoq. Ukiortaartinnagulu angalalluni erniartortussaanini pissanganarnerarpaa. Pissanganakuluuqaaq. Sooruna? Aallarlunga erniartortussaagama. Qaqortumi ernisarfik aatsaat matulinngilaq, siornami aggustimiilli pingajussaanik matuneqarallarpoq. Qaqortumi qitiusumik napparsimavimmi maanna nakorsamik pilattaasinnaasumik amigaateqartoqaqqilernera Kujataamiut Nuummut erniartoqqittalernissaanut pissutaasoq peqqinnissaqarfimmi nakorsat qullersaat Aviaja Siegstad oqarpoq. Lige nu er det kirurgen, vi mangler. Massakkorluinnaq pilattaasinnaasoq amigaatigaarput. Piffissap ilaani sinitsitsinnaasoq imaluunniit ernisussiortoq amigaataasarpoq. Maanimi Qaqortumi ernisarfimmi ernisoqassappat peqqissaasoq, sinitsitsisinnaasoq, nakorsaq pilattaasinnaasoq ernisussiortorlu piareeqatariaqarput. Tamannami isumannaatsumik ernisoqarnissaanut piumasaqaataalersimasoq nakorsat qullersaata oqaatigaa. Nakorsamilli pilattaasinnaasumik ataavartumik sulisinnaasumik pissarsiniarneq ajornakusooraluaqisoq Kujataamiut Qaqortumi ernisinnaanngoqqinnissaanut suliniutit pilattaasinnaasumillu nakorsassarsiorneq ingerlagallassasut Aviaja Siegstad oqarpoq. Så det, der skal til for, at der kan være et stabilt fødested i Qaqortoq, det er Qaqortumi aalaakkaasumik ernisarfeqaannassappat inuit pissarsiarineqarsinnaasut aalajangersimasut amerlanngikkaluartut pissarsiareqqaartariaqarpagut. Qaqortumilu atorfinitsitsilluta. Tamannali qaqugu iluatsissinnaasanersoq nunatsinni nakorsat qullersaata akissutissaqartinngilaa. Taamaammat Qaqortormiut Kujataamiullu Nuummut erniartortaqallassapput. Paasereerpisi niviarsiaraasa una kappiaraasava? Naa. Paasinngitsoorparput. Sutaarusuppit? Tamarmik. Nakorsamik pilattaasinnaasumik amigaateqarneq peqqutigalugu Qaqortumi ernisarfik septembarip 27-anili matoqqagallaqqilerpoq. Taamanikkulli matusigallarnermiit maannamut arnat aqqanillit Kujataaniit Nuummut erniartornissaannik peqqinnissaqarfimminngaanniit neqeroorfigineqarsimapput. Naak puiaasat imeruersaatillu puukkuinik utertitseriaaseq nutaaq ukiortaamiit atorneqalertussaq pillugu sinaakkutissat piareeqqagaluartut Brugsenimit suli piareersimaffigineqanngilaq. Iluatsissaqqaartorli Isaanip pisortaa puiaasat imeruersaatillu puukkuisa utertinneqartarnissaat paasititsiniutigalugu angalasoq marlunngormat oqarpoq. Så skal vi bare sikre os, at vi får Imeruersaatit assigiinngitsut puukkuinik utertitseriaaseq nutaaq ukiortaamiit atorneqalertussaq Kalaallit Nunaanni Brugsenimi suli piareersimaffigineqanngilaq. Puukkunik utertitsisarnissamut atortorissaarutissat januaarip aallaqqaataartinnagu piareersinnaanngikkitsik Brugsenimi tuniniaanermut pisortaq Jes Nyborg oqarpoq. Så vi kommer ikke til at være klar til Januaarip aallaqqaataatinnagu piareersinnaanngilagut, tamanna atortorissaarutitigut ajornarpoq. Tunniunneqarnissaat ukiortaareerpat aatsaat pisussaavoq, sulilu suliaralugit aallartissinnaanata. Imeruersaatit Nuuk Imermit nioqqutaasartut puukkui maanna kisimik nunatsinni utertinneqarsinnaapput. Imeruersaatit allat soorlu juicit allallu puukkui ukiortaamiit utertinneqartalerpata utertitsinermi atortorissaarutit imaattut allanik taarserneqartariaqassammata qanoq iliortoqarnissaa Brugsenimi nalornisitsivoq. Vi har 12 automater på kundesiden, der skal skifte. Pisiniarfiusitsinni 12-uusuni utertitsinermi automatit taarserneqartariaqassapput. Pisiniarfinnilu 16-iusuni pisiniat isersimaffigisartagarinngisaanni tigooraavilliortussaavugut. Ataatsimut qanoq akeqassanersut ilisimanngilarput, ikkussuunneqarnissaannullu iliuusissagut angalanerillu allallu tamakkiisumik ilisimanagit. Illoqarfinni niuernikkut unammillerfiusuni Brugsenit nammineerlutik puiaasat utertitsisarfissaat nutaanik taarsertariaqassagaat Isaanip pisortaata Frank Rasmussenip uppernarsarpaa. Når vi snakker om konkurrencebyer som Qaqortoq, Illoqarfiit niuernikkut unammillerfiusut soorlu Qaqortoq, Sisimiut, Ilulissat Aasiaat eqqarsaatigalugit pisiniarfiit nammineerlutik atortorissaarutit pissarsiariniagassaraat, tassa utertitsisarfittaarniarunik tamanna nammineq aningaasaliiffigisariaqarpaat. Pisiniarfinnilu soorlu Brugsenimi puiaasanik utertitsilernissamut nutaamut atortorissaarutit ukiortaamut angumersissanngikkaluarpata allatigut pisariunnerusumilli periarfissaqartoq Isaanip pisortaa oqarpoq. Det tager jo længere tid end normalt. Maskiinanik atortorissaaruteqarnermiit arriinnerugaluarpoq, aallaqqaammut ajornartorsiutit unammillernarsinnaasullu minnerit piareersimaffigisariaqassapput, kisianni periuserineqalertussaq assaannarmik aamma suliarineqarsinnaavoq, suliassartaqarnerugaluartoq periuserineqartussaq automati atunngikkaluarlugu aamma pisinnaavoq. Brugsenimilli tuniniaanermut pisortaq Jens Nyborg uterfigeqqeriartigu. Taanna pisiffimmeersunik sulisitsisuneersunillu aamma oqaloqateqassamaarpoq. Og formålet med det møde, det er faktisk Qanoq aaqqiissuteqartoqarsinnaanersoq pillugu avatangiisinut naalakkersuisumut naalakkersuisoqarfimmullu kajumissaaruteqarnissaq siunertaavoq. Pisiniarfimmi nassuiaasussatut inissinneqartariaqanngillat, taamaammat naalakkersuisoq naalakkersuisoqarfillu akuliuttariaqarput. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund sammisamut tunngatillugu apersorusussimagaluarparput iluatsissinnaasimannaguli. Arnat assammik arsarnermi nuna tamakkerlugu sungiusaasuat una Anders Friis Norgemi, Sverigemi Danmarkimilu nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut unammiartortussanik 18-inik toqqaavoq. I må ikke smide bolden ud over sidelinjen. Pas på bolden her. Assammik arsartartut VM-imut toqqaannginnermi sapaatip akunneri marluk matuma siorna sungiusaqatigiipput. Maannalu assammik arsarnermik nuannarisallit unammisartullumi utaqqisimasaat qaangiuppoq. Nunanummi allanut sungiusaasoq Anders Friis nunarsuarmi pissartanngorniunnermi nunarput sinnerlugu unammisussanik toqqaanini pingasunngormat nalunaarutigaa. Nunarpullu sinnerlugu unammisussanik toqqaaniarneq sungiusaasumut imaannaasimanngitsoq nunanut allanut unammisartuni sungiusaasup Anders Friisip tusagassiorfinnut nalunaarummi oqaatigaa. Nunanullu allanut unammisartut aqutsisuata toqqaasoqarnerani misigissutsit assigiinngitsut aqqusaarpai. Pilluarnaqaaq, pikkunaqaaq, soorunami aamma qanoq. Asiki misigissuseqarnaqaaq. Holdet una ima ataqatigiit qanoq holdimut ilisarnaataa taanna ataqatigiinneq assorujorujussuaq. Taanna ukioqassit qanoq qallunaatut opbyggernikoq. Taanna ilisarnaataavoq assorujussuaq immitsinnut nalinata, immitsinnut qanilluta, tassa taanna immikkut ilisarnaatittaarusuppara kisianni ia aamma soorunami nukitsiivugut. Arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnissaanni uumap qaammatip naalernerani aallartittussami kalaallit unamminerit tamarmik KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit, imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.